Bang Bong neng batik-batik. Cakep. Bang Bong pergi ke Sawangan. Cakep. Wah, kayak neng yang cantik. Boleh nggak abang lamar bawa rombongan? Hujan-hujan minum sekuteng. Cakep. Nenteng seng buat dipasang. Cakep. Eh, muka jangan sok ganteng. Cakep. Muka lu kayak oseng jantung pisang. Iya. Jalan-jalan beli sawi. Belinya Rismen. Jangan gengsi punya kaki orang Betawi. Karena orang Betawi ngangenin, weh. Jalan-jalan beli sekuteng. Jalan kaki sembari nyiwak. Eh, lu jangan sok ganteng. Itu muka apa dengkul biawak. Berang-berang lagi dibekep. Cakep. Pas dibuka sembari ngucek. Cakep. Eh, lu jangan sok cakep. Apa tuh? Muka lu kayak dari kicek. Ya. Eh, ngomong. Burung gelatik mau salsa, gue cantik kayak Raisa. Iya. Ngomong memer, ngomong memer.